Kardom, kadokave Karbi solangdo arat, Karbi pu-an aphansi neli ning aklong alam pachethanji pini. Ne dak BJP, Congress, APHLC, ASDC, la-an ta Karbi lo apot, Karbi pu alamsi neli, Karbi aphan kachinghon ajoine si neli, ne pini lam ningjeji. Non, humhe kali, hum nangkok lipo, ko hum thudet lipo dei. BJP ta Karbi lo. Seta BJP aphan kepaklem toi lapen belek, netumsi ketoi ba netum a-policy, netum abudhi pu kepachinepin Karbi pu amonit aphan kelangselet, Karbi pu amonit aphan keberji ajoine. Aphrangsi ke BJP atum aphan palik-etlo ba. BJP aphan palik-etlo. Dasi ningleng alang no along ke rik phrok lo. Anke ako BJP a-party atum aphan BJP thulipo. Nangtum aphan nangpavairer lo. Nangtum aphan nong juno nangpire lo. Nangtum ke therak meme lo. Non dak Karbi Anglong ke APHLC, J I Kathar group atum ta kopine klemdet no. Kalipin atum hadak klemdet chili latum. Hala bang toi lam po he. Klemdetpo. Congress atum nang hajar sar lo mati di la chu Gaurav Gogoi kevang pini ne pen hedi. Lahai pen kepadownji aphan ta hala Karbi pu aphan. Kopilo ka dusumon atum ke, kelang un-e atum ke, Congress a-party aphan ta kepadownji aphan. BJP amonit aphan ako BJP thulipo. Ko BJP thulipo. Hala Congress a-party aphan ta paben thulipo. ASDC le vang, ASDC atum le kopine atum strict ho, le ASDC aphan ta kopine pen BJP lipo, latum aphan papu lipo. Nangklang daprangpo don atum. Chini lipo. Nangklang daprang lipo, lake komatlo keremji ke de Karbi atum. Karbi atum ke aning kethirthe ajoksi remdun thap, remdun phrupo, klemdun thap, klemdun phrupo. Kejutji ke methang Karbi, kesungji ke methang Karbi, kahenoji ke methang Karbi. Bang atum ke inut ta nangcherapdundetji ke la non, chobai lang he. Bang akhei pen ke inut ta charvo jokplotji non. Karbi aphan charvoretpo, charvoretpo. Cheheno japji. Mo ketat ong te don rap chedam longle, chevang longle. Hala non BJP leader atum kaningje hako ASDC a-nomination keklem nangne pu. Klem nangne ke lapen excess si latum keklemlo mati di. Ta netum klemdetlo pu chini atum ke. Bang abiji mati, bang abiji kehur masi klem arenlo. Abiji ke chinilo pu. Kedamtang ako inut banghini hikhokpo atum, hikhokpi atum bang than-etlo. Ta Karbi atum lahai alam aning chivarve. Non dak Karbi Anglong, pilo eson, kepini ruling le atum, party kangtangher atum aphan kepabenji aphan nangklang thulipo. Ningve kate penap penapdik alom nangklang thulipo. Neli pini kaningje alam ke nanglitum chekok vekji, nanglitum theklong vekji. Lapen labangso kaningje nangkok ke kedamtang an a-film ketheklong ta itum aphan nangpachibong tot. Aphrang nangpachibong tot abang ke khei to khei. Nai ne Kuki pen Karbi, nai ne Rengma pen Karbi, hako nai ne Aboro pen Karbi si nangpacharvo le mati di. Latum abang non itum tribal ke tribal hi anti ho pu abang. Non ke aning dokok le apot nangpacharvo chitoro. Non ke charvo ave. Boro atum ta bang thekser reset, Kuki atum bang thekser reset. Hatum tribal mati di. La tribal an ke chechini lo, aphrang charvo longtang le mati. Anke non abang ke dak Karbi Anglong pu amen dokok ajoine Karbi hijan si nangpacharvoji aphan klemlo. Don atum chini pakka dei, matha pangkrang krang ri la matha. Edam samplir-et, samplir-et le nangtum pirthe klembi atum ta klem. Lake non aphi ke, mo aphi abang ke, Rat atum aning ithi, rat atum aning kipunglo, lapen atum chepajok cheturokji, lapen chepajok un-edetji. Arni nangle tanglo. Chininon don atum. Lahai nangtum social media kadokave kedam thek atum damtha brari. Bangphan kalili kanglang anong pitha brari. Klardak klardak, chinidak chinidak, ahok ahok. Latum choklem binong, latum chodam binong, pu alam ale ningje chot. Andat ke mari mengklem tha brari de. Mo kesung pholok abotor ke, siksak ke komatlo amethang.